Kardom pini bertar jekta pini prime time news chan bang pini li monitoron pi aprang si bertang ton pen chupa jer midam de aprang bertang kong pi jekta MLA bang phukang waya por ketepok head ajok APHLC vote kire kamai kipetopon Koila matia long irui pen ki choi ti long katsa pha son ton pen pherang ke amai kangni CPI mela song pen along vote kire kamai kipetopon Lombajong constituency ki parlo di koi terang pathua klam la pen borlang pher pathua klam along BJP asong pen vote kire kamai kangni Bertang kumpiar jiga da pit puthat bertang ton pen chupa jer midam sna APHLC asong pen akat chtanon ake high student kamsa pharman vote kire amai kipedodam Lakha Kriner ke Power ki had LAC penanga chtajon ake student kam sa pharman Lakha Krepli Korkanti constituency ke parote kelangjon ahawara long board kire kamai kaprek along ke pedopon Bangso amai long Korkanti constituency kongchun bang ake hai pabul rongpi Hawar ki had LAC lamjai serpu ake hai Gopin Rongphar Hawar ki had LAC youth organizing secretary ake hai Tridev Rongphar Korkanti constituency youth amai phu longson tarwatum chetong don Bangso amai long chethanpon lake Non kerona por binong lola soron ke chirnok hele kaman pen kali nonaron lake vote epak pen si chesong nang po lasinon ke khai ka chirai kom nang ji apollo APHLC hided arni ke chingsi ke klem ponji lake article 244A lapen epipeded arni pulote arpu pen chethan pe ji puta klardak pen chethan pon lapen APHLC le hailo pulote voter list ing than pon weko longle pata anta ing than lapo ka che so phan anke puta Klardak pen chethan pon 6 schedule aron alam Klardak pen chethan pon si mai pajut pon Denarong pen bertapang dak pon anon be News.News Karbi Anglong Lakhain korapon nilip MSC constituency ki parlok koilamati Irui pen kicho ahichi along Karbi Anglong Territorial Social Security Association atumpen anarlo por pahenia por perangke amai kangni pon. Lo 244A lake Karbi Anglong arat atum makar I polo Karbi Anglong arat atum kidu kelak akenang vegji akar I lo pini la po ana aningkan ajir kiding pi porun atum penang aci song prandam mangdam lo jel jang bajang lo setamen non BJP atom along rat along labang soalam ki jai alang le tumpi lo haider lo te ke claim PG rat aphan ke claim PG pu along manifesto alang le tum kitab ki peklang along ke Karbi Anglong akar I 244A ke ave hada ke clearly lo ave bonta ladake Karbi Anglong rat atum aphan kachumosoi Would a pack when lang to which a ye palang to Macam rather to Hankapacho by Kibai ear banke BJP as or car levang to Lutante hemprek kilonglo hemprek longlo person along to manifesto long si talk that nang yipon la selang le tumangke nili tumangke BJP atuma bangke kaita lam chubai abatay akilik nang le sitame lang tumke kapacho bai alang le tumke aprangke lason lo rata tumha kapaching chur je aphan corruption free je aphan lapen je lokachar li atum phan boreng war sai ke pj aphan alang tum lahai si claim pa prang popu hala hai lam chak ado ka veke dam tangan election alang tum lam chak an rada long chak elobon ta isinat alang tum lam chak chipa pleng pleng lapo se non ka alang le tumke rada long labang solam tan yidam jat hai sa vidat lo Lasi 244A alang letum lake rata tumang hunang ne alang letum manifesto long masih aketok siawi je ni tum hai lo tang te labang so Karbi Anglong arat akar ia puthake ni tum claim pipon po halada ke chak aketok masih awi hada ke aketaba long alang tum akechak aketok manifesto long ave data phista me along lapan suri arat ka chingrum long alang tumangke article 244A alam MC rata tumhan pamagulo lapo si dona tum ni tum
kado ga ve song a hin pen ka chunung ri bang ke Karbi atum sitame non ke e meg do ino do posin lunang ne ilitum mithang a right bang chini nai nilitum nalitum hala som claim vek tu nilitum labang so order kali bon sta me nilitum a hin pen ka chunung ri bang ke ka ali ne putang te ilitum a khe ke view that la so phan nang si ilitum ke mithang a khe phan charge up nang ko la se hok lo doctor mumin abang kaning ye bang ke isi pen ke churu nei ham phang a song atum ke ye kidu o kali kidar bang ke bang pre po sidu chot ta Karbi along a phut ki mu ke ile tum ke song phan ke nok be pu si pu la ke tum khe nok be lo pu polotang te ile tum ke nok be ke do ke bang pharo le nok be ke do kali ise khe long ke inot la pen ba hani an si do chot nok be ke la po si pini alang li kaning ye le putang te Karbi anglong ham phang song phan ke alang li ka phere si ki pulo la ke Karbi atum anok be lo Karbi atum la ke anu jok lo pu alang tum chini pe me po si le ke ka phere pen si song atum phan ke ki pu thule le je song atum ke thitang ba song atum ke ke chupalar dalal pu si ki pu la pen song atum ke tangka phan chot tangka maha ki rung a phan chot bon si tame hok pe bang ka alang li ning ar lo bang ke Karbi anglong along ke diwa kisung Karbi akisung Karbi akhe akisung ron punon ajat pun akisung non setame Karbi anglong ke hamphang song tum organization tum si nang chi song ke pangcheng ke ba la po selang tum chini Karbi anglong hamphang song do po se hamphang song tum phan le avidet lo tang te alang tum ning hang aling chong hu aling chong hu long po balang tum chubai long po pu labang so kamatha pe ne yok si song atum phan labang so lam ki pu ba lasi nili hin ban bangke kaca hin ban ni tum kini ye pona bangke song lake ni tum khaya nok belo Karbi akhaya nok be lapen long ria nok belo lapen long ria phan karja ba tum lo pos nili tum hin ban bangke chi hok pon lo ba hok pon CPM la song tum pen hawar kat LAC along Rupi Kumar Phangcho Apartment Board ke rekamai ki pedodam MLA kile ka phan hawar kat LAC pen kachepati dunjia bangpur Rupi Kumar Phangcho CPM la song pen kachepahai jia phan along mai ni pon mai kang ni pon lagi mutunga ji garo arong la pen ke aphitu erdang inki arong along vote ke rekamai ingni pon thu jongsi CPM la song kile khailote article 244A mate autonomous state ning kan thong ke rapho ka chisong militum assembly long rat asi pale donji puta Rupi Kumar Phangcho pen rangkia tuma phan chethan pon News Desk report News.News Karbi Anglong G2 Assam Assembly election of Kado Gaveta the Chisik Sidolo Bangso Rada Pan Chong Tui Jobai Apente Rata Tumhan Pasu by Lokansi Pini Abanke ruling party Keman Labangso Putate Sini Pakasi Ektari Garni CPI Mela Party Pan Pahai Popu Rata Tum Kachisi Labanke Pini Tum Tegango Asila bangso ke hai panji ini ni tu main pen dabi ponlo ni tu main pen jongsi ado gowe la bangso election hut long clear long ta hayat pulutan ke ni tu Assam Assembly long rat asyam to nilitum ke ponji pansi la bangke kichisi Lakha Krener Kep Lumbajong constituency ke parlo dikoi terang pathu aklam lapen borlang pher pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang in pen vote ke hang amai ke pedopdam Kering ni phai thong ke bani anar lopor phai ki thoma por malong Lumbajong constituency ke parlo borlang pher pathu aklam along non kibang ji jangni po ni phai CR ni MLA kilika puthak DPLAC along BJP pen Karjabdun Chapang Pubidia Sing Ingling Apan ke pahai ponji lapentu Lumbajong constituency ke parlo dikoi terang pathu aklam along setame vote ke rekamai ingni pon pangso amai long man pengalui Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong akleng sarpo CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be Begia Singing Lei candidate pendang lok ongdong BJP cyclem bangpu bang piatum chatong don si bangso amai mesen pen pachun pon Borlang Perpen Berta Pangdak Pon Rup Singh Timong Manja Pen Sanji Tisu News.News Karbi Anglong Pingi Berta Lapan Sekang Taniklo Domethakmi Kardom